Bru Daily News and Entertainment nai tongnai joto takhu mkhu mma mpha hanao phaiyong. Skangther o nono khakchangmo hambai mai phai ou. Hing khe tini yo chung kaukma salaima le jang chini yaksi yo tongnai chini achu keha bai chung kaukma salai nai. Khe bung no le nang joto sningmo se ong nai, besi ba khe ye chini Christian ongnai rao le bung no le besi ba khe bung no sning nai. Hing khe abo ni skang wo ang sisa samchumo le bo video no nang yaphang ching yo mchu dop thaoh ri ye nai nai hing ye nang no palma saing ou. Hing khe phai di taoh wo bung bai chung kaukma sung ye khnalaimo panda khe na. Hing khe achu nung no bo chini Bru Daily News and Entertainment wo nini somoi phehma bsing yo nung phaiphi mai bo ye skang thaoh wo nung no khakchangmo kaukma ma saphi ou. Ang bari khakchangmo bo jora kaham thih man bo ye. Khe taoh wo chung sung ye khnalaima se direct khelai phi sna khe bo problem le chung taoh wo sung ye khnalaima khe na. Khe chung yaphang wo sung khnalaima khe achu no chung joto pho bini mung dei rao pho no chung sningpai ou. Are phi pho bini mung sning phi pho chung bung no tma mpha hing ya le chung si ya. Khe abo dei rao khe bung no le tma mchu hing ya phi hingmo dei rao. Abo dei rao khe ye hing khe bung le mtui zaga so taoh wo tong phi. Abo dei rao taoh wo chung sung ye khnalai choung nai. Khe achu abo dei rao nung sisa chung no sa ye khnara di. Aini mung khe Soron Kumar Msa hing ou. Ang no khe Rungsaih mpha hing ou, aini bsa houhgra khe Rungsaih Ti. Akhe aini ang su houhgra thaoh ni mmung khe Raiphang ha, Raiphang mchu pho hing yagphi ou. Akhe ang tongmo khe Khakhomthai, Hakang Tuisama. Tuisama Moyol ni bsing yo no tong ou, Dosda area bsing yo. Nini mmung dei rao khe nung no bsa mmung le bekhe hing ya phimo rao, khe nung le tma mchu mmung rao, abo dei ma rao chung sung ye khnalai ha, nini dei chung khna pho khna ha. Hing khe taoh khe chung emne sung chuma ma khe nini family, family hing ha, abo khe family khe nini le emne taoh mchu nung souh thanng ha, bsa wo le khrouhsuh so kaphi, hingmo dei rao chung no sa sa ye de khna. Aini bsa khe Khuba ka ou. Houhgra thaoh khe tai samo Rungsaih Ti. Bung no khe Raiphang ma yag ou. Khe abo ni tola khe chla tong ou, abo khe Hamsarai yag ou. Akhe abo ni tola khe aini angsayouh kcham aja khe Tangsnam Ti yag ou. Khe abo ni tola khe Nangsarai yag ou. Khe abo ni tola khe broi ktoi tong ou, taoh pho single no, Koilas kho. Bini mung khe Groing Ti, bung khe BBA pass khe ye, bung khe taoh wo Delhi yo samung tang tong ou private. Akhe ye, khe brao ni snungmo khe houhgra khe MA B.Ed pai ye no TPS khe ye taoh wo Assistant Commandant ni TSR ni ong ye tang tong ou. Abo ni tola khe, abo ni sahka Rungsaih Ti le bung le tangmai ya. Bsa rao no phrung ye Shillong wo tong ou. Khe abo ni tola kcham aja khe Tangsnam Ti, bung khe samung tangmai ma tang ya, sorkar bo krungha bo samung mai ya khou. Bung pho BA, BD paimo no. Akhe abo ni tola khe Nangsarai, bung pho master degree, MT, theology yo pai ye pastor ong tong ou. Abo tola thaoh tai samo Groing Ti, bung khe BBA pai ye Delhi yo tang tong ou. Are na. Hing khe, mehnai nung nijer ong ha hla. Nung nijer snungmo ma dei rao le, purbe phuh rao le betha somoi, khaukchui somoi pheh hing di ma khe ye gari gura kroi khe nungma zaga wo se nung snung ye phai mi hing ye, emne chung joto se simai ou, mom khe taoh somoi le, chung joto se simai ou, taoh somoi le gari gura pho no betha maithao ou, abo nang somoi le abo dei khe ong nai ya. Khe ongmo bo ye, nung snung ye phaimo ma le bre bre khe, khaukchuimo dei ha, na khaukchui ya dei ha, abo dei ma rao chung no sisa sa ye khna di. Chung snung sai phai phuh wo le betha khaukchuimo le taoh bai le sulai sto kroi. Choha sal bai hor dei se kaohlai ou. Ang snung chuimo le Sogorpur wo se, simana tong phuh wo borsa poremo le sibi ya, bo le khasi ya, khaja khe ma pore ya. Sogorpur wo pore bi ou. Chung khe bosi skuchi yo se sori sora pore sabi phai ou, abo ye missionary school ri yagmo tongphi ou, teacher evangelist ri ye. Abo oro snungmo bai class 4 pass khe khe, tre master mai ya mo ye, kaoh ye ma tong ha. Abo ye bosi noi pura khe ye huhhaumo nching yo thamso khaohmo jora wo tang chábi ye ma phai ha. Khe arphuh wo chini saoh wo le class 4 pass khe pai ye se huhhau thing yakgu peing yagmo se ong ha. Khe ta le class 4 pass ong le, class 5 pass ong pho se huhhau thing le yakgu peing ya. Ta le chrai phosni poremo ba. Chini saoh wo le class 4 pass khe pai khe huhhau thing yakgu peing yag se. Ma bosi 14 chara khe thanngmo ba. Chamari ka ma ojon tui thanngmo ba. Abo yar khe se tang chá sa ma phai ou. Hing khe apoi khe thoi thanng ha, ang class 5 pore phuh wo. Chung khe sasa ni mpha no khe apoi hing ou. Chini saoh wo le. Mami ake houhgra rao le bodei hing ou. Thoi thanng khe amung randi, bung mungha phaing kroi. Ata song nouhkhong wo se tong ye chung, chá nung ye ma tong baoh ye, ata song phrung ya baoh ye, lekha sinatma ni tre chance kroi kha. Are ma se tang tui ye chá man panda wo, zai ong ye ma thanng ou. Bo se lekha sinu chungmo bari khe khaphang wo tongphla mi. Para ni kha ye, Bihathi phainai rao bai doja harong wo phai ye. Apoi ni mta houhgra thaoh ni bsayouh khonangma hing nai. Brao nouh wo gba ye se ang Lokhipur wo class 5 pore phai ou. Arphuh wo chámo nungmo tongmo ni dam hing sa wo phuaing boi khe to ma chuai ou. Phuaing ni dain broi ni ching yo albu khlai ye, dain skuh kchar jora chuai ye, tui ho ku ye, mai chá ye school thanng ou. Sari suh bai pho samung ma tang phai ou. Are khe se ma tang ou. Khe saha chuti pho haba phroi, sanoi chuti pho haba phroi. Talbuk bom, grismo bondo pho, talbuk bom haba se ongkhai ou. Kham bai huh tang thing yo, pal, saoh pho ma tang soing phi ou. Akhe puja bondo pho abo dei kheno, maira thing, muira thing, huh hao, huh wo tang thing yo pho, maira thing yo pho, mai bu thing yo pho, pa tang se ma tang ou. Are khe se tang dei tang dei se lekha snung ye, class 8 ka khe Kanchanpur wo borsa, aro boarding tong ye ang pore ou. Aro pho chálaonai kroi ang no. Abo ye chuti yo somoi khe ang yakgu ong la ou. Talbuk bom. Grismo bondo phongthou, puja bondo phongthou, talbuk bom bo yakgu ong ye. Abo te taltham taltham panda wo juga ye tuinang ou. Khe abo dei khe ya phung le gari gura pho kroi, yaku mai suh se ma hing ou. 10 dan ching Kanchanpur gre gre khe ye. Khe abo ni khe class 9 souh khe Agartala thanng ye mission boarding yo tongma chance mai mi. Aro tong ye no Netaji school wo pore ha. Arphuh chung thanng bo le asuh khaukchui hing si ya chung le. Yaku mai sroh hing ye se, Pecharton jora ma thanng ou. Pecharton ching se sarui dain broi, dain thangkchar, dain broi rao se. Arphuh se truck gari, bus ko de mai, nouhkhong de mai, front seat de mai, ka ye. Agartala wo khe horja, horja lai tui rao wo souh ye, Botola ni ching yo, jang motor stand kcham, aro ni ching yo hing dei hing dei par Botola dei khe, Old Mission Compound Arvind Nagar wo souhri ye ma hing ou. Abo dei khe chung le ma snungbi ou. Hing aro Agartala pho se aphuh le gari gura pho se bangthaih ya na. Akhe hor wo le kroi. Hor kroi. O dain chingnai, dain chingnai kchar, dain ha, hor thu thanng rao le khe. Riksa pho mai thao ya. Khe riksa pho kanma pho rang ma thih mi. Ka pho ka ya, yakoung bai pho se hing bai ma ba. Are khe ma tongbi ou. Akhe se lekha, aro higher secondary jora pore ye, pai ha. Higher secondary pai khe, Brian K Smith hing ye tong ou, sai New Zealand ni. Bini choungmo bai khe ye Eastern Theological College wo theology pore ni ma thanng ha. Aro wo bosi broi ni course ma pore ou. Bosi broi ni course wo ang khe bosi ba nang ha, tma mi Bangla medium ni thanngmo bai ye. Poila wo English asuh khe khapchari snungmai ya. Abo se bosi ba poremo bai ang samung ha le ang, gothe ri no snungkhouh ye no pass khe bi phai ha. Are na ba yang le, secular level wo khe bo higher secondary pass, class 9 to 11, chini sa wo khe, West Bengal Board of Secondary Education. Akhe theological course wo khe bo Bachelor of Theology, Srirampur Synod ni under wo. Khe taoh bini snung ye phaimo rao chung no khnathaoma khe ye bekhe bekhe khaukchui sa phai. Khe buktui buktui di lama wo khe phaiphi khe, mehnai bung snungmo, snung chumo nta te wo keha nouh ni khaih ye, keha ni thing yo thanng bai ye snungmo di rao chung no khnathaoma khe ang le mehnai, ang le khnathaoh phi khe, betha khe se aboro wo bkha ma tang khe ye mehnai o jala khe ong thanng ou. Abo mi khatcha khe se kukruh ye bkha kukruh se ang le ma khna ha. Khe abo dei khe ye taoh wo chung tre sung ye khnalai na. Abo khe, jang achu no khe mehnai chini jati yo literature kha bai le mpha hing pho chung hingmaimo mpha no, soimungma dei keba le tre tre dei yo, o le chu bung mpha so se. Ma mi khe bini dei yo nkhui ye le tre keha ni dei yo pho skang thaoh khe ye baihkhouhmo kroi, taoh rom di chini, smai kta Bible rao, smai kcham Bible rao khe ye bung keha soimo bai se chung taoh bo suh joto suh brouh chung pore maimo khe ongmo khe bung keha saohthaihmo bai se ongmo ba. Khe abo mehnai being, bung no sungnaima gbangma brouh sung le sung ha, are phi pho taoh khe chung khe tre juda khe sung choung nai. Abo khe, taoh chung tre sung ye khna le ma khe bo se, Kaubru Bible nung keha tuikhouh ha. Smai kcham pho, smai kta pho nung tuikhouh ha. Abo ma tuikhouhmo ma wo ba, mehnai nung bekhe Kaubru Bible no tuikhouh ni hing ye choungsa ye laphi mai mi abo chung no sisa sakhouh khna ra de abo. Bre bre khe ye choungsa. Ang choungkhouh phong pai ya. Ang rung pho rung ya pho, pocha beak ye ma tang se. Bo se jokhon ni, Khristo bosi 900, bosi 23 borsa ma wo skang pastor keha, Pastor Chona hing yag ou, bung no Kaubru Bible tuikhouh ri ma hing ye degai yag ha. Chini TBCU bai khe, Tripura Baptist Christian Union bai khe. Khe abo khna khe ang khaphang wo, arphuh khe ang theology pore tongba Jorhat wo. Bkha wo sisa khe khe ma tong ha, tma mi, jati yo lekha kmai kroimo bai, mchangmo brouh kroimo bai. Bini jati se Kaubru no Bible tuikhouh ma khe ye samung rimo le. Khaphang wo gothe ye ma tong ya, akhe ong prao la ma sisa rao ye ma tong ou. Are pho ake sai rao le Bangla Bible pho, tre tre Bible pho tuikhouh ri ou. Khe chini khe wo le Kaubru no asuh sa por khe mai souh ye literature skang si tong sao ye, phaimo ong ya ba. Abo bosi bang phuh rao, houhgra tong phuh rao snungmo ba ye Kaubru pho pengsouh ya ma bai tei tang wo khe, bkha wo sa tongthao ya khe ma tong ou. Arphuh wo khe ang ma choung ha, ang pho se jang jila naise naima nangmo tong lei hing ye. Abo na ang theology pore phuh wo Greek language no, Greek ni kau no, kaham khe ye saohthaih sning ma hing ye, abo subject no khosa la ha. Abo dei no ang bosi tham le Greek pho ma pore bi ha. Grammar rao pho khasaih khe ye je maimo jora le snung bi ha, saohthaih ye no. Khe abo dei snungmo bai ang Kaubru ni grammar no pho ang choha mkoih kiao bi phai ha. Tma mi Kaubru ni grammar chung simo ong ya khe Kaubru no peing ri lamo lari ye chung tangmai ya. Hing khe Isor hiaomo bai, kau le ang Bangla medium pore ba Bangla grammar pho ang ma snung bi ha. Khe Bangla no mai nani panda wo Sanskrit pho ma pore phi, Sanskrit grammar pho ang kaham khe ma snung bi phi ha Isor sal wo. Chini saoh wo class 8 jora wo Sanskrit tong ou, are pho, chung betha khe saohthaih ma pore mi, class 9, 10 ni satro rao no pho se chung, brao bai baha khe se, abo Sanskrit grammar pho ma snung ma se. Khe abo ni loge wo English grammar pho ma snung ha. Chini school wo pore bo dei no. Abo ni Jorhat thanng phuh khe Greek grammar ma snung ha bosi tham. Khe Hebrew grammar pho ma snung ou borsa le. Kaham khe no pass khe ha. Bo se chini professor bung America wo tre further study thanng khe, bo Hebrew grammar no le phrungnaima kroi khang thanng mi chung borsa bai no ma kaoh ha. Khe abo are pho abo bai aini grammar ni mkoih kiaomo juda khe kiao ye, si thanng ha. Abo ye abo ni sing yo ang chinta khe ha, Kaubru no khasaih khe snung ye, Kaubru ni grammar no Kaubru pingmo pingyama nai ye, akhe Kaubru ni kauthai kmamo rao, Kaubru ni kauthai nangmo rao, abo no banao ye lama nangmo rao pho, je pho tong ou hing ye, Kaubru no sahthaih snung ye, thanngmo ang kalam la ha. Abo ang BTh pore phuh ni bosi thamma third year ni bosi baohlai ni sing yo ang Kaubru no sinanma hing ye, poila wo khaphang wo kiao ye, raisa ou. Abo bai se ang Bible no tuikhouhma ni panda wo samung ha, je nangmo no juga lamai mdei khe ma tongphi ou. Khe boro ni loge wo houhha ye tang chá se phaimo. Aboro se Kaubru ni kau kcham rao, akhe kau kthu kthu rao, akhe Kaubru gboi gboima so Kaubru no snungkhouh lama jora kaham mai bi ou. Khe ang class 1 sing, KG 1 sing yo Agartala rao wo, Shillong rao wo pore tong mi khe, asuh Kaubru no ang kasouh ri ye mai ya ong khamo. Bo se aro wo to souh ri ye bosi 14 chara khe houhha thing yo, houhtang thing yo, khamchrai houhtang thing yo poironto par tang thama phai mi. Aboro se ang Kaubru no tre kasouh ri snungma, Isor jora kaham thuh mi he, ma hingphi ou. Nai abo, keha, kham bai houhtang thing yo khe Kaubru khrih khrih ma ha la. Abo ma sa bo ye, nung pho abo dei rao ching yo keha sisa phaimo dei are ha na. Hing khe chung tre sung ye khnalai na, abo khe, bo Kaubru samungma ha. Kaubru literature pho no ha, abo dei emne khe Kaubru no samungma phongthou, soimungma phongthou. Taoh nung no, emne Kaubru ni khe grammar pho soi mi khna ou, hing khe tre tre boi rao pho gbangma nung soi ha. Khe abo ma Kaubru ma samungma soimungma dei yo nini choung ye naimo ma le brekhe phi. Bene nung nini nuhsaomo ma ha na, chini Kaubru ni samo. Kaubru no poila wo Bible ni portion. Tuikhouhnai khe poila khe Drao Kumar song se. Mark's Gospel bai First Letter of John. John ni poila chithi soimo. Bangla khorthai bai brao translate khe ou. Hing khe abo se jokhon ni, yakgu wo khe Bangla khorthai le ong ya, ye chini skam takhu rao khe, Roman khorthai bai se, khe nai abo bai se lai pho lai ou, akhe joto zaga wo pho kluh ri ye thanng, pore rimai ou. Are hing khe ang pho abo no khaphang kláiphi ye. Skang brekhe ye soinai abo khorthai bai abo kau songmo, kauthai yo kau songmo, abo no thih thih khe ye song ye kauthai kha man panda snam nai ha. Nai khe ang, Bangla khorthai phong ya, Roman khorthai phong ya ma. Alada khe script tuikhouh ye pho ang, translate khe ni nai ha. Khe pho khe ha ang. Boi Bible ni bo Johon soimo kautma kaham ni baohlai la ang tuikhouh ha bo bai. Arphuh aini professor Renthi Kaijar hing ang tongphi ou, bung khe linguistic brouh se. Bung khe Greek, German, Hebrew, akhe English, bo Sanskrit pah mai se bung. Bung no sing ha, sir, ang le bodei khe se chini Bru ni script no khetma hing choung tong ou hing khe bung ang no suggestion ri ha, nung tre script ta la di. Juda khe ta khe di. Chung pho chini script bai khe ye, chini jana ni wang khe script tuikhouh ye chung khela ma le chung pho rung ou. Ang pho chung khe mai ya. Tma mi bo ni se economic involvement, rangkho poicha choha hahmo tong ou. Khe script no juda khe mani Roman script no se je zaga wo samha kasouh ya mani abo no symbol. China sa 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 bo, phehsoing ye, abo bai se kari la di. Abo khe se international level wo pa, nrao ni kau no, sa ya ma pho rung ou khe, kol kousol bai pho, kol bai tma bai khe ka ma pho, abo kapai ou. Ang bai ye, ang nung no advice ni chumo le, script juda khe ta kai di, Roman script bai se je tongmo tongmo khe kai di. Aboro wo je kai ya mani bo nang china sasu ni khe ma. Brekhe brekhe china khe nai nang ni sur bai kthamo abo khe kai ye, splung la di. Hing ya khe abo dei bai no ang choung ye, bsing bsing yo abo soi ya ma, saohthai ha na. Khe abo dei bai no ang Khristo bosi 1900 bosi 94 wo khe Kaumung ni Kalam hing ye soi ye, ang poila cyclostyle bai khe ye choung saisa ang baoh ou. Hing khe, taoh wo Kaubru samungma rao khe soimungma rao, abo no chung no khnathaoma khe ye, chung no sa ye khnari ha. Khe chung buskang sunglai phi na. Khe chung nung no, keha Kaubru ni bai khe ye, Kaubru bai ya man pho nung thou, tre tre dei pho nung thou, nung boi soimo, taoh wo emne nung simaimo jora wo chung suh so kam klái ha na taoh wo. Boi steh bai to teh bai pa joma la sing le chung 11 le kal ni ka ou, bo se ktor ktor le ongpai ya. Ktor ni bsing yo le khe je bo, Analytical Study on Bru Grammar hingma bai, abo An Introduction to Kaubru Grammar hingma. Abo ni revision abo Analytical Study on Bru Grammar hingma ha. Bo chung noi, akhe Kaumung ni Kalam chung ha, akhe bo Christian ni keha juda juda salmung ni tangmul hingma boi. Abo khe deacon rao, pastor rao ni tuithe mani boi. Bo chung tham se ktor, tre le kolu kolu steh steh ha booklet hingmai ou. Abo rao khe Bru ni mma hingma rao, akhe phrungnaiha hingma rao, akhe kau boha ongmo ni sithai rtuhnaimo hingma rao. Abo ong khe bo ayuk soha ni salgona bai tangmul hingma rao. Bodei ma rao na. Hing khe taoh bung emne boi, chung 10 chung ha. Bung soi mi hing ye khna ha, ktor bai steh bai. Aboro taoh wo video ni deing yo no keha emne je bini thing yo tongmo ma, abo dei ma boi ma le, ang nang no bo video ni bsing yo nang no phnuh nai. Khe aboro wo je pailanaima pho no tongnai. Khe abo dei ma rao khe ang, bo video ni tola wo nang no jang achu ni number nai bung bai contact ye lai ye nang lamaimo ja pho no ong ano hing ye ang choung ou, khe bini contact number rao pho no ang bo video ni tola wo bai description no ang nang no ri nai. Hing khe, chung tre sung ye khnalai ma kho khe na. Te bo le tre juda khe chung sung sna taoh wo ma le. Chini Bru ba je baja wo pho being slái tola khe ongmo. Khe tma ja ong karon no chungba, being slái tola khe ye, haba kalamai ya khe ye ongphi. Abo bo nini choungmungma wo le bre jama tma ja sombo yo chungba haba kalamai ya no chu chung no sisa sa de khnai mano nini choungmungma. Aini bchimo dei yo. Aini choungmung dei yo. Akhe being saoh no jati kchu rao kaukti rimo dei yo. Ang nuhmo simo le. Chung choungmung wo nal khe rung ya bo se chung klái ou. Pastor Chingang Konyak hing ou. Naga bsing yo Konyak jati se joto slái yakgu chaoh ri se brao backward ong tong ou. Uklo kláinai rao se. Aboro se poila pastor khe Pastor Chingang hing ou. Aini co-translator, ang bai translate khe naiha pal. Bung sa ou, nrao phaing kroi ongmo ang khna ha, nrao church wo. Nrao jati yo phaing kroi ongmo ang si ha. Arpho nrao thing yo ang khupor khna nai mi. Nrao sningmung khapmung wo le choha se chu ye tong ha le. Abo se nrao khaphang wo choha khe ye tui ye tanglai mai ya ongmo wo se nrao ni kluhmo bthai le hing ye bung sa ou. Khe bung samo tre sa ou, nrao ni graduate, jati yo graduate khrouhba suh thir khe ye bumtom thangha, mkrouh thangha khe ye, choha khe ye, bkha thang khe, brao mthoh kha ye tang ha sing khe, abo se keha dynamo cha thanng hing ou. Power house. Abo bai se jati no tuinai panda pura puri phaing kasouh ou. Kamai ou. Are sa ou. Khe lekha mai, mai bang thanng pho, abo khrouhba kari pho, bkhrouh thangha khe ye, bsaoh yaphaih ye, mthoh kha ye tangmai nai kroi khe, khrouh khol khol phe chi ye ja kuduh ka pho, mungha pho chuh ya. Bo se mthoh kchai khe ye khrouhba kari ye thir khe tang ha sing khe, sacrifice khe ye, bsaoh yaphaih ye tang ha sing khe, abo mthoh le keha dynamo power house se kha thanng nai. Abo se jesuh tre saisi saisi lekha kmai yakgu ba, phainang pho, abo ma gba nai. Bro aro se pah thepha dei khe ma ong nai se. Abo se nang ou hing sa ha. Aini khaphang chonai mi kau gboi so no. Abo chung khe lekha mairuh, jati yo kau kasaih ruh, bkha saih ruh, janja ni choungmo se ye ruh, ye ruh khe se saih dei lai ou. Abo bkha thangha khe graduate khrouhba khe bsaoh yaphaih khaoh ye tangmai naima. Chini jati yo keha pho taoh pho mthoh kroi khou. Mthoh le khalai ha, pho bsaoh yaphaih khaoh ye, bkha thangha khe ye, pura puri khe jati ni khe ye, bsaoh yaphaih tangmai nai, sacrifice khe tangmai naima. Krungha mthoh pho kroi khou abo se khrouhba kari ye. Abo ni khaphang klái ou. Abo ye nang wahai wahai le ma choungphi ou. Chung abo mthoh le brekhe khamai nai hing khe, chini choungmung se